Système de dressage SD425 et SD825, changer la place de stimulation électrostatique. Les systèmes de dressage SD425 et SD825 de Sport Dog sont des outils de dressage fiables et efficaces. Leurs performances ont été prouvées et leurs caractéristiques techniques les rendent très flexibles et personnalisables. Ils vous permettent de choisir parmi des plages de stimulation pour s'adapter au plus près à vos besoins spécifiques. Regardons comment changer la plage de stimulation. Les colliers de dressage SD425 et SD825 sont munis de deux plages de stimulation, faible et moyenne. Dans chacune de ces plages de stimulation, il y a 7 niveaux de stimulation électrostatique. Le niveau 1 étant le plus faible et le niveau 7 étant le plus fort. La plage de stimulation qui est paramétrée d'usine est la 2, moyenne, pour le SD425 et le SD825. Pour changer la plage de stimulation électrostatique, assurez-vous d'abord que le collier soit éteint. Allumez-le en appuyant et relâchant aussitôt la touche ON-OFF. Lorsque la lumière du collier s'éteint et dans les 5 secondes suivantes, appuyez et maintenez le bouton ON-OFF pendant 3 secondes. Le collier va ensuite émettre un signal sonore, un bip, et la lumière va clignoter en orange. Ceci indique que la plage de stimulation sélectionnée est la plage faible. Si vous désirez la plage moyenne, continuez à maintenir le bouton ON-OFF jusqu'au nombre de bips, clignotement orange de la lampe soit égal à la plage de stimulation souhaitée, comme indiqué dans la grille. Relâchez le bouton ON-OFF lorsque la plage de stimulation désirée est sélectionnée et le collier s'éteindra. Lorsque vous rallumerez le collier, un signal sonore retentira vous indiquant la plage de stimulation sélectionnée. Dans notre exemple, nous avons choisi la plage de stimulation moyenne pour notre SD425. Le collier va donc sonner 2 fois lorsque nous l'allumerons. Ainsi, avec une plage de stimulation paramétrée selon vos besoins, vous pourrez obtenir un dressage efficace et des résultats probants. Sport Dog, une longueur d'avance sur le terrain.